Saat pidato udah masuk. Ha. Pidato tu juara 3 lah. Apa naib Johan yang kedua. Johan kedua. Itu forum Naib Johan yang kedua. orang panggil apa? Pertemuan PABM. PMPM. Gapo? PABM, pertandingan pidato antara bangsa-bangsa Melayu. Oh, jadi salah satunya Taning ikut juga dah. Ya. Atau nama Thailand lah saat itu. Okey. Lepas tu pergi masuk cerita peribadi. Semasa masuk Indonesia ni ada cita-cita tak nak masuk Indonesia tu? Nak pergi ngaji Indonesia. Gini nak apa? Saudara memperkenalkan diri dulu. Gitu dah. Dipersilakan. Baik, nama saya Awabin bin Hilmi. Asal dari Kampung Mendel, Muang Menara. Tapi sekarang saya sudah berkeluarga dan juga menetap di rumah istri di Kampung Lawi, Kuala Kawi ya. Oh. Itulah lebih kurang. Saudara ni di Jember masa duk ngaji di Indonesia dah. Sebelum nak masuk ngaji di Indonesia, apakah gambar pertama kali ataupun hak duk letak cita-cita kena pergi boleh juga di Indonesia ni? Lagu mana cita-cita ada orang satu tu? Baik, kita sebelum ada saya nak cerita saat nak pergi Indonesia, saya kena hundur sikit 2 tahun. Kerana pada seperti mana yang moderator sebut, dia kata pernah mengikuti pidato, pertandingan pidato kan. Jadi saat saya selepas ada pertandingan pidato tu panggil saya untuk Sanawi. Saya duduk Sanawi, Mones sudah lulus, Sanawi pun duduk tengah, duduk sok dan juga lulus setelah ada pertandingan pidato. Tapi kebetulannya pendaftaran kampus ikutlah di mana pun banyak kata. Jadi saya ni agak lama. Agak lama untuk daftar pada tahun 2014. Saya lulus tahun 2014. Kemudian saya kosong lah. 2 tahun saya kosong. Setelah saya duduk rumah, setelah ada lulus kelas Mone dengan Sanawi itu 2 tahun. Maka setelah 2 tahun tu saya mula ambil kira. Sebenarnya sebut kata apa cita-cita saat pergi Indonesia tu, apakah ada cita-cita tak? Jadi jawapannya 55 bulan. Saya pun saat tu duduk keliru juga dengan Mesir. Duduk masa nak pergi Mesir juga, masa pergi Indonesia juga. Jadi dua capai di situ. Jadi cita-cita bercapai saat itu. Tapi akhirnya ada tawaran dari kampung UNED, Universitas Jember, ajukan kepada Majelis Agama Islam wilayah Patani. Lepas tu yang ambil tahu hanya itu Ustaz Zulfikri ya. Ustaz Zulfikri tu dia tahu masalah saya ni tak boleh ngaji lagi kau anak 2 tahun tu, dia ajuh ada saya tahu tawaran kepada saya bahawa ada beasiswa ngaji Indonesia. Dia ialah di Jember lebih kurang. Saya pun tak ada apa saat tu tak fikir banyak kerana sudah lewat. Apabila sudah lewat ni kita pun nak segeralah sebab orang lain gimbi kan. Sekarang awak ikut gimbi. Saya pun sanggup ambil Jember. Walaupun saat tu secara pribadi tak tahu maklumat sikit buat lah Jember ada juga Indonesia ni. Tapi tahunya saat tu nama universiti dengan nama jurusan. Jadi saya ambil jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia. Tahu kau tu. Jadi yang lain daripada tu tak pernah ada gambaran terkait dengan Indonesia secara khusus. Tu lebih kurang. Baik saudara, kita tak mau pergi panggil wisata tengah jaya tu tak sih dah. Sekadar 15 yang kita usaha mempersikat ke masa sikit. Lepas tu nak tanya atau klik awal-awal tu hak saudara duk letak atau kita ni boleh ada kemampuan dalam bidang ni nak tapung kebutuhan masyarakat dalam bidang ni. Ternyata boleh tak di situ tu? Sebenarnya kalau tanya kata sebelum balik tu kita nak buat apa tu, kalau mari pertanyaan itu pada saya saat nak balik Indonesia, saya pun gelak secara pribadi tu gelak tu. Dia panggil sebab
yang saya fokus adalah ekonomi pribadi dulu. Jadi ketika nak klik pada tahun 2 tahun kemarin, tahun lebih dah. Jadi yang kita tumpu, istilahnya fikiran kita tumpu tu pada ekonomi. Sebab apa? Sebab saya sudah berkeluarga. Jadi gambaran awal tu kalau terhadap apa yang akan kita bakti pada masyarakat tu duduk yang kedua. Kalau bagi saya tu sungguh dah, sungguh. Jadi gambaran dalam kepala tu duduk yang kedua masalah bakti masyarakat. Sebab kelak saya akan bawa isteri dan juga anak yang sedang yang duduk dalam hamil lah, duduk dalam mengandung. Jadi wajarlah. Jadi apa yang dipikir saat itu bukan hanyalah bagi yang pertama adalah keluarga. Jadi tu lebih kurang. Jadi hak hanya kata sesuai kan apa yang dicita-citakan saat di Indonesia dah kelak. Kalau bagi saya tu sangat-sangat panggil tepat lah. Tepat masuk dalam apa yang saya letak tu agaknya sesuai dengan plan. Sebab pada saat nak kelak tu saya sudah connect, selalu hubung dengan Saiful. Sebab saya ni minat dengan baca nulis, tapi walaupun baca tak banyak, nulis pun tak banyak. Tapi salah satu orang yang suka dengan kegiatan seperti ni. Jadi kalau kerja nodok, kalau kita duduk sana pun tengok kulit buku ni ada kemahuan. Salah kata ada ini. Maka sebab itulah saya ada lembaga yang paling layak dengan saya adalah kopi lah. Kalau tengok suluh sebelum pulang tu. Dan ternyata kelak pun saya dapat duduk di dalam barisan kopi juga untuk membangun dan mencerdaskan masyarakat dalam rangka dia. Kopi ni tercetuh ada tahun berapa di kopi tu? Tahun kopi sudah. Gini tak apa tujuan saya kopi ni. Tujuan dalam kopi. Kalau maklumat dia ada 2 lapis, istilahnya tahun cetus dengan tahun resmi kopi. Tapi saya nak uji tak jelas ni. Saya tak ingat. Kalau tujuan besar-besar. Tapi kalau tujuan lah dah. Tujuan dari membangun kopi setakat saya duduk dan saya cuba meresapi lah. Saya cuba meresapi gapo usaha atau misi kopi ni saya boleh menyimpulkan 3 perkara dah. 3 hal. 3 konteks yang kopi kembangkan misi dia. Yang pertama iaitu mencipta penulis. Jadi apabila kita sebut mencipta penulis ni sebab apa? Sebab panggil mula-mula ni jika ditanyakan nak tulis apa, maka ya. Di situlah panggil tak ada butuh lah. Tak. Jadi kalau yang pertama adalah mencipta penulis. Sebab tu dalam kopi ia akan ada satu program Kopi Camp. Dan Kopi Camp ni untuk mencetak penulis. Jadi di sana akan ada proses pembelajaran, proses belajar menulis, proses mengenal cara nak menulis dan sebagainya lah lebih kurang. Maka kopi itu pernah buat sebelum saya nak balik, kopi pernah buat sekali dan alhamdulillah melahirkan beberapa orang penulis yang baru ya. Walaupun secara profesional ataupun secara kualiti itu tak ada begitu sebab menulis ni memerlukan masa yang panjang dah. Ini yang pertama, iaitu mencetak penulis. Apabila lahir penulis dah, maka apabila ada pertanyaan yang kata, apabila kawan menulis, kawan nak pergi terbit buku mana? Akan ada pertanyaan itu. Maka apabila ada pertanyaan itu, maka kopi juga coba menjawab pertanyaan itu ataupun menjawab cabaran itu dengan mencoba menerbitkan buku. Jadi yang kedua adalah menerbitkan buku. Misi kopi. Setelah ada cetak penulis, menerbitkan buku. Jadi menerbitkan buku itu sesuai dengan apa yang kemampuan kita. Jadi kalau tengok kualiti buku sekarang ni belum sampai tahap pro dan profesional. Tapi alhamdulillah pada akhir-akhir ni kita usaha untuk ada ISBN. ISBN ni nombor apa lagi?
Kalau di buku tu ada barcode dia, tu sebab barcode tu ada nombor. Tu nombor yang terdaftar dari pustaka. Perpustakaan Sadago tu dah. Serial number apa saya tak ingat. ISBN tu. ISBN. Jadi tu yang ketiga. Siapa situ dah? Itu yang kedua. Dan yang ketiga, setelah ada terbit buku, maka akan ada pertanyaan yang kata, siapa akan baca buku ni? Pertanyaan seterusnya adalah, siapa yang akan membaca buku yang kita terbit ni? Ya. Maka di situlah Kopi fikir satu lagi, menjawab cabaran itu lagi, dengan membuat satu misi, iaitu program kampanye atau campaign untuk membaca buku. Maka di situlah lahirnya program Kopi Talk Inspiration. Kopi Talk Inspiration tu untuk memberi inspirasi tentang membaca. Akik orang yang baca dengan kita royak kelebihan, akik motivasi ikon-ikon hak suka membaca, suka menulis di padani lebih kurang itulah. Tu tiga perkara itulah kalau kopi tu. Fokus jadi di situlah lebih kurangnya. Tu fokus lah. Kalau hok duk kerja dalam kopi sekarang ni berapa itu? Pengurus individu. Personel. Okey, kira maksudnya. Iyalah. Kalau dia kopi punya ada regenerasi dia juga. Secara struktur dia ada orang masuk ubik istilahnya itulah. Betul-betulnya orang ada masuk ubik sebab sesuai dengan kalau pada awal-awal sebelum saya balik tu ada pelajar-pelajar di sedar banyak yang ada aktif. Sekarang pun ada. Tapi sekarang tu secara personel tu kita ada 7 orang. 7 orang. 7 orang lah. Staff dia lah. 7 orang. Top lah ni dah. Lah ni 7 orang. Okey. Lepas tu dalam bulan puasa ni ada benda hak orang panggil hak tubik, program hak tubik luar. Maksudnya dari tadi program-program hak sudah ditentukan dah. Apakah ada inisiatif khusus di dalam bulan Ramadan untuk mengadakan program ni dalam rangka menjayakan kopi? Dalam program. Kalau setakat ini belum ada program yang tubik apa panggil sesuai dengan sempena bulan Ramadan, tak ada lagi. Cuma ada program rutin lah. Program rutin ni Hot Inspiration tu akan ada dalam bulan Ramadan sekali. Akan datang mungkin seminggu lagi akan adalah wecan ke berapa ni? Kelima itulah. Untuk Hot Inspiration lah. Ya, baik. Saudara. Saya rasa lebih dah 15 minit ni. Tak apa. Ya. Tak apa lagi. Tak perlu itu kali, tak perlu atau nak kecek gapo buat persiapan. Cuma tak. Kek gapo tak kek harapan kek gapo. Kalau nak pesan kepada pelajar hak ada di Indonesia, saudara nak pesan tu nak pesan gapo? Hak ada di Indo. Hak ada di Indonesia. Dari Indonesia. Jadi apabila kalau saya ini apabila mereka nak klik ni, jadi seolah-olah ada gambaran pengalaman Cuk Abel dulu tu, besening. Jadi dia boleh ikuti buat jadi panduan seperti itu. Dipersilakan. Okey. Baik, saya secara peribadi ni kalau nak wisara tu tak layak lagi dah. Tak layak nak wisara, nak petunjuk, nak istilahnya nasihat ataupun pesanan. Tapi kalau secara peribadi orang panggil gapo yang saya sesat ataupun yang saya boleh kutip dari peribadi saya sendiri, kelemahan peribadi ni orang panggil kita tak terlalu membidangkan mengahlikan dalam satu bidang. Itu satu kelemahan dan satu kesalahan besar dalam kalau saya pribadi lah, sebab saya rasa kelik ni saya tak boleh tahu buat gapo yang lebih daripada otak fikir ke panggil. Sebab apa keahlian kita masih terbatas. Sebab kita di sana tu baca buku pun tak ada semua sangat, tak ada banyak. Panggil mengutip ilmu-ilmu terkait dengan pembukuan ataupun perbukuan atau perpustakaan dan sebagainya tu tak terlalu dalam orang panggil. Kejap dah kita tak ahli dalam satu bidang. Saya tengok pun banyak kita pun apabila boleh tapi
kalau kasar sikit ya bagi salah. Boleh sikit kan? Serba salah. Singkatnya serba salah. Serba salah ni jadi hak ni pun boleh buat sikit tapi tak ahli. Ada sikit boleh. Tu satu kelebihan dan satu kekurangan. Termasuk saya di situ kan. Itulah jadi apa orang yang duduk di Indonesia sekarang cuba kita sebelum sudah gambar kata kakak-kakak kita klik kita boleh buat gapo dan gapo yang diperlukan. Saya rasa tak perlu bahannya. Cuma dia mau nak buat kita amuh tu persoalan dia mau nak baiki atau tak amuh tu atau dia mau nak ambil bekal atau tidak tu yang pertanyaan dia. Jadi cuba kita mengahli dalam satu bidang. Acah Raja Taruh kita yang buat ni acah Raja Taruh. Jadi pesan tu lebih pada profesi dah. Nak profesi mahasiswa hak ada ni kalau pilih jurusan gapo ngaji terus kalau bidang tu mendalami widale sungguh terhadap satu-satu. Ya, wiwi ahli lah. Ya. Terima kasih banyak saudara. Saya ucap terima kasih banyak. Mungkin saudara sibuk ada training. Nah, tetapi saya rasa walaupun sibuk taruh mana pun saudara mari bersama kita ni satu hal yang sangat itulah. Sibuk ke hati ya. Terima kasih banyak atas kesempatan tu. Okey. Maka kalam akhirnya Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.